Daytoy ti aldaw na inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, tatayo amin nga umili, intay amin ideri, ti ayat ti Diyos sana sudi, tuyal daw anapili, daytoy ti aldaw na inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Rugyan tayo daytoy a panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat agpakumbaba tayo iti Diyos, nga iso tinangted ti amin tayo, agtalag tayo ti grasya ken bendisyon na. Ikamang tayo ken kuana, ti amin tayo, dagiti pakarikutan tayo, dagiti panggep tayo. Tapno maikaritay nga rod makirano iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesaharak,
nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Kristo ka asyan na pakawanen nakat, di mo'y palubos. Akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panag naknakemda. Ibunan nagdaka, itandok daka, pagrukba banda ka, daydaya kwenta ka, agyaman kam ken kagapu iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, apo Dios na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika apumia Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Dios nga apo, Kordero ti Dios ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika amang ikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami, sika amang ikat, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy ararara
Nawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika, o Apo, Hesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin kat manangaasi a Diyos, no awan ta panulong mo, saan mi mabalin ti agserbi asi pupudno ken ka, ipaayom mo kadita agturong ka masiriregta nga awan pagbiddotan mi, iti pananggunod mi kadagiti in karim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Di may basa na adaw ti libro ni Propeta Malakias. Naindaklan nga ari, una ti Apo aman nakabalin amin. Kabutengdak dagiti amin na tao ti amin na pagilya. Ket da kayo apapadi, agpaay daytoy abilin kada kayo. Masapol adayawendak babaen dagiti arami. Didak ipangag ket diyo ipapuso iti baga. Ilunod kayo. Ilunod ko dagiti aming nga awaten nyo apagbiag nyo. Kinapudno na ilunod ko dagitoy gaputi yaling-aling nyo dagiti bilin ko. Ngemda kayo ti papadi, siya sino kayo iti nalinteg adalan. Adu iti nagbasol gapu ti panusuryo. Tinalikodan nyo ti nagtitulagan tayo. Balsen kayo nga rod, ket pagbalinin kayo adakes, iti imatang dagiti Israelita. Tapno laisen da kayo, gapu tadiyo suruten ti pamagbagak, ket saan nyo nga padpadaen ti amin a tao ti panangisuryo ti pagayatak. Saan kadi amay maysa ti ama tayo, saan kadi nga isumet laeng ti Diyos a namarswa katatayo? Apay nga rod nga saan tayo atong palen, ti kari tayo ti tunggal maysa. Apay laisen tayo ti nagtulagan ti Diyos, ken dagiti kapuunan tayo. Ti sao ti Apo. Ken kao Apo adatal nato'y puso. O Apo, saan ang napalugodan to'y puso? Sana natangsit ti panagkitkita. Diyak tamingen dagiti naindaglan abanag. Wenno dagiti narikot a diyak matukod. Agtalna ken naguloy mekak akas may sang ubing iti saklot ni inana. Wen adatal nato'y puso. O Israel, agtalig ka ti Apo, manipod ita inggat inggana. Ti may basa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Naannad kami, idiada kami iti danayo, kas kaannad ti may nga ina kadagiti anak na. Gapu iti ayat mi kada kayo, sitadaan kami anang ipaay kada kayo, saan laeng at tinaimbaga damag nga gapu iti Diyos, no di pay ket ti mismo abiyag mi. Ngamin, napateg kayo unay kada kami. Diyak mang dua-dua, kakabsat, amalagipyo no kasano ti panagtrabaho ken panagbannog mi. Aldaw rabii ang nagtrabaho kami,
Tapno di ka magbalin, apakadagsanan niyo, bayat, ti panang ikasabami, kada kayo iti naimbaga damag, nga aggapo iti Diyos. Daytoy pay ti gapuna akanayon, nga agyaman kami iti Diyos. Idi impakaamumi kada kayo ti sao ti Diyos, inawat yu, saan nakasao ti tao, no diket pudno asao ti Diyos. Ngamin, agtartrabaho ti Diyos kada kayo amamati. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Kita minto maite tuken ka, Alleluia. Di Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamiken ka, Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paiken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao agraman dagiti adalan na. At dakalintegan dagiti mamaestro iti linteg ken dagiti pariseyo amang ilawlawag iti linteg ni Moises. Isot gapo na atong palen ken suruten nyo amin nga ibagada nga aramiden nyo. No pay kasta, diyo tultuladen dagiti aramid da, tadida aramiden dagiti isursuro da. Pabaklayan da dagiti tattao itinadagsen a karga, ngem di da met tumulong nga agawid. Amin nga aramid da, aramidan da, tapno makita ida dagiti tattao. Kitaan nyo ti kaakaba tinakaisuratan dagiti paset tinasantuan asurat, kadagiti muging ken takyag da. Kitaan nyo ti kagayad ti barayuboy dagiti kawesda. Magustuhan da ti katanukan a lugar kadagiti piyestaan ken kangrunaan at tugaw kadagiti sinagoga da. Magustuhan da ti makablaawan iti publiko ken maawagan iti maestro. Saan kayo apaawagan iti maestro agsipod ta agkakabsat kayo amin ket maysa ti maestroyo. Diyo awagan ti ama ti si asino man ditoy daga agsipod ta maysa ti amayo sa dilangit. Saan kayo man apaawagan ti Pangulo? Ta ti Kristo laeng ti Pangulo yo. Ti kangrunaan kada kayo, masapol nga iso ti adipen yo. Ti si asino man ang mangitan-og iti bagina, maipababanto. Ngem ti si asino man nga agpakumbaba, maitan-og to. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kadagitay nangabak, congratulations. Kadagitay naabak, kadanto pa'y sumaruno, no di tayo pa'y pumusay niya. Tay nasapa, parbangon, panak agkararag. Alay kararag, alay meditate. Hindi ko visualize di jay panunot ko no kas ano ti aramid ka sermon. Nagado ti distractions. Amom nagtrabaho ti kalaban ka ado ti riribok. Damor nga concentrate ak damor nga kwa awan lata. Di ko talaga nga madi awan lata ti maaramid. Kay ti pampanunot kas ano ti panangibaga ti anya dagiti factor ti humility, anya dagiti arumbeng nga aramiden, anya dagiti kas ano nga maaramid ti humility. Madilak ta sumrag I don't know basta nagbayag. Nagbayag ang agpampanunot agkarkarag awan lata. Kay di ko anon agpaiso nalipatak ko na apo anya aya ti kayat mo nga ibaga. Nya ti kayat mo nga ibaga kadagiti tattao. Kakaslaman ko na kanyak bay amon ang amin tasyak to.
humility nga ron. Agpay suma niya, kala ko napanak iya, agpampanunot, agsulsulbar di panunot ko, ikarkarigatak ti agaramid, awam masumrek. Kabay amon at isuna nga mi. Gusto mo, isugarod nga adakat to'y, ta humility ti topic mo, ayun mat. Apay nga siyak ti agaramid, apay nga siyak ti agpanunot, apay nga siyak ti ag problema, kuno adda kinapakumbabam kini Apo Dios, kabay amman nga iso ti agtrabaho. Bay amman ta isuna ti mangibagat ti kayat na. Di kuan kasla nagurnos nga jak na kasla nagurnos nga haan nga napuutan dijay kayat na nga ibaga. Wan dagiti maibasa tayo tattaket maipapan iti kinapakumbaba. Kinapakumbaba. Ti kinapakumbaba iso ti katurudan nga aramid. Ti tao nga kabailan na ti agpakumbaba iso ti katuridan tanarigat ti agpakumbaba natangsit tay amin haan oh kita maikit tadi kan tumaatake natangsit tay iso garod nga ada po daganas apo lumaban ak mamet nga kapitan apo rino awamet amo na maipapanti barangay ka apaya ta honoraryo mak mamet Apo agagtano da ay kagawadak mamat apaya so kung kuna kadagiti ubing nga gagayam ko apo agkagawadak ti iskay amom ta sir ka kasi amin nga bats ko agkakagawad damat amom ta aramidam adda plano nga aramidan awan for title lang nya kita titlean iso nga rod mga di may samag ka, apo nagpingat nga gikamkampan niya kini kapitan apaya, ambisyon na nga maingato mo di posisyon na tapno agchip tanod. Kano dadduma, dagito iti kala ko madaytay, awan kasapulan tay amin dagitoy. Ngam no dadduma, haan tay mapupuutan, nga iso ti manglamlamot, mangkakaan, mangrunrunot, ti kinapakumbaba. Ta everybody has a title, masapul mat ang adakan niya kaan. Masapul mga atakan niya ang umato maruday jay. Kaan niya nga min ti kinapakumbaba kakabsat ka iso ti katuridan nga aramid. Narigat ti agpakumbaba. No nga min nagpakumbaba ka adda na yun natan nga pamakawan forgiveness. No natangsit ti tao ay apo narigat nga mamakawan ti nga sugur nga no napaguradakan ko ala awanen hammo ka baelan ti agpakumbaba hammo ka baelan nga pakawanen apaya natangsit na ron diya po at tangsit na diya po so kuno at no maiturod mo ti agpakumbaba kitaan nyo dagiti agasawa da kayo mga babae nga hangagaputa hangagun-unin la kayon kayat na nga sa unang habak kayon no daddumahan dala nga agun-unay to side the relationship uray no isuda usto nagmadiman dyan nabasa kay Facebook ko na uray sinno tinangabak akapitan ninto mula bakit ko masurot ko na. Diyan mo nagmadiman da yan uray sinno mga baabak akapitan ninto mula bakit ko masurot ko na. Kasla ko madya agasawa. Kala nagmayatan diya agasawa. Uray hanga agununi diya may sakas pangarikan di lalaki. Haanin nga aguni sumangsangpot pa ilaang 1,000 din na ibagamon nga saon. Hanga aguni, haan nga naabak. Haan nga naabak. To save the relationship, tap na agtal, ano, daduma tap na agtal na kalaangan. Kakay nga babae, no, daduma na gununin la kayon. Awan serbi, ibagbagayon, apaya, nagsulatin, out, adda, dagita lalaki, adda, automatic na sulat nila payag, ag-mute kayo, isauray niya kung kunam. Awanan, nakamute kayon. Dili dyan, no, daduma to save the relationship. Adi, kinapakumbaba, di, kinaturid, haan ka nga kumari. No, yung lalaki tag ngeren ay da kay nga babae ang kailangan agsaon na talaga pitaken na tangi pamon. Nagtalnakan ka DJ ti pana DJ kas isugarod nga makita yo detay kuna tayo ka na kumana detay boss tayo ka nakabasol ka ingka agkurno kuna tayo nya. Ingka agparintumang kahit nga sawang kinapakuma naturid nga aramid ti kinapakumbaba agpakumbaba. Katuridan nga aramid narigat ti agpakumbaba gamin nangruna kanya tayo nangruna no sika ka adda title mo adda position mo adda sanikwam adda adal mo kayam adda siribam ay sus narigat agad pakumbaba
Marigatang kaangat pa kumbaba. Ngam day ti karit na. Isu tatay kung kunak tatay kararaga ka. Apay nga awam mat. Apay nga kaslahan na ka ikan. Di kong kaslana la intong pa kanyak. Bay ang aminta siya ti agaramid. Ang nga sika. Kustumat. Apay nga ipapilit ko nga siya ka talaga mga awan. Kinapakumbaba. Katuridan nga aramid. At danayon na apamakawan. At danayon na nga panagayat. Amuyo ti tao ti kakontra na ti napakumbabatang sid. Anyo ti pagibasaram ti tao anatang sid. No ti tao tila kitaan na kadagiti pagkapsutan ti kapsat na. At datang sid na dayta. Apaya nga dagiti pagkapsutan ti kapsat mo ti adda ti pusom ngamin ibagbagam nga nalinlinteg ka. No ti birbiro kam kadagiti sa dinuman nga lubong ka amin kapag kapsutan, you are telling yourself nga I am better than everybody. Nalinlintagak nga ron, iso nga tikit kitaak, dagiti madi. At datang-tangsit na rin dyan, urehan mo ibagbaga, urehan mo ibalbalikas. Nayon ti kinapakumbaba, no sika, bigbigam dilaeng ti maysa, bigbigam ti sirip, bigbigam ti sakripisyo na, isogarod nga nga agurnos di relationship ori agasawan nga dumata nakasulaten di puson ka tila makit-kitanan kumadin. Kunana ni San Pablo iti maikadwa nga maibasa ka ngamin agtrabaho ti Dios agtrabaho ti Dios kadagiti kada kayo amamati kunana handa mga ibaga nga sigun di basol. Agtrabaho kada kayo amamati kayat na nga saon adda na duma-duma asagot ti Diyos kanya tayo, paglaingan, pagsiriban, natanang nga panagsarsarita, nasayaat nga pamagbaga, nasayaat nga panakilangan, dakay nga daduma isem pay laeng makapasanton, dakay mga duma kusilap pay laeng makaitapwak iji impyernon, nga sagot ni Apo Diyos dayta. Na duma-duma at da kanya-kanyang paglaingan no ti tao ka bigbigam di laing ti maysa kitaem di ko at da pakpakumbabam ta apaya kayat na nga saon mabigbig mo ti laing ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo no makita kadla ko mati maysa nga institusyon iti trabaho yo padasin nyo no ti kitaen di tunggal maysa ita nga ta pagtrabahuan ka dagiti pagkurangan ti tunggal maysa bagsak narigat. Uray nga tano kadakkelan ti kitaan day nga business uno institution no ti makikita katunggal maysa na irotto pay laeng. Madinto pay laeng ti pagturungan na. Dayjay faktor na dayjay kakabsat iso nga no adda kinapakumbaba ta puso mabigbig mo. Apaya no bigbigam iso garod nga apay nga agkarkararag ka. Haang kadi nga simbolo ti humility dayta. Kinapakumbabayo ka nagdumog kayo ka maturog kay samet kan kaputan nalamag apay nga karkararag ka kinapakumbabangor day tatabigbigbigam nga adda na nga to nga Dios ngam sikahaan isugarod nga umay ka agkorno agparintumeng agyaman ka dagiti grasya na no pinaraburan na ka agragsak ta pusom agyaman ka king kuana no adda kayat mo nga dawaten isungor nga agparintumeng ka kinapakumbaba iti imatang ni Apo Dios agporno ka king kuana ta ited na dagiti dawdawat mo. Kanyo tultuladen na dagiti Pariseo kas ano ti kararag di Pariseo agyaman ak Apo kunana ingato na imanan agyaman ak Apo ta haanak nga kasla kada ito'y kaabay ko ama nagbasol kunana di mat agtatay tingak gay ayunarak kaawan ti sitsuiti kag di kaabay na managbasol nga di na pa'y maiangat di rupa na kakunan ni Apo Yesus sino ti binigbig ti Diyos ti kararag na dayjay napakumbaba iso nga na umay kadtoy no nadalos di pusam nga agkararag kayat na nga saon kinapakumbaba dayta uri dagita grasya nga adda kanyam no bigbigam dagita adda nga pakumbaba ka na pinaraburan na kati adal ta na pagasatan katahat han nga amin nga nagadal ka na pagasatan na pinaraburan na kati trabaho ta na pagasatan ka han nga amin nga trabaho kamayat
Ad-adda ngagpakumbaba ka. Na binaraburan na katisan ni kwa. Di mo ano parabor niya po Diyos ti uyag. Na binaraburan na katisan ni kwa. Ad-adda ngagpakumbaba ka ta bigbigam nga rod dayta. Ti kamali ti tao nga tumangsit no daduma. Siyak tinagadal, kukwak. Siyak tinag-business, kukwak. No tinatangsit nga tao, siyak tinagdisdiskarte, bagig, no tinagikwamon, ti parabor ti Diyosen, mangrugi ka at tumangsit. Mangrugi ka at tumangsit. At kung natayo, ulit-ulitin tayo, narigat ti lugar ti langit, ijay, ti natangsit, ijay langit. Narigat. Narigat ti lugar ti natangsit, ijay langit. Masapul ti kinapakumbaba. Tatay kon pampanunutek, anya pa'y nga ti kaya mo nga ibaga kadakwada ako. Nya? Anya ti kaya mo nga ibaga, no adda kinapakumbaba. Kas ano anya ti biyag na ti adda kinapakumbaba. Lagi po nyo di salmo responsoryo. Nya ko na. Naumpay makikabisa mo tagraman nagbasa. Anya ti kunana no adda ti humility kanyam, no adda kinapakumbaba kanyam, uray pay no nagado ti problema, uray nagado ti riribukam, uray pa italtalmagda ka. No adda ti kinapakumbaba ti puso, anya ti kunana di salmo responsoryo tayo ken kaapo adda tal na ti sakay mo lagin kukunamot at tasyak tinangirisaitan. Nadda kinapakumbabam, uray tumangtangsit da aminan, no addatal na ti puso, gaputa adda king ka ti Diyos. Kunana pa ijay biati Diyos niya, anya ti kunana, nagasat ti tao, anapakumbaba ti panag, puspuso na takukwa dati pagarianti, langit. Iso nga, damor nga ikan na kaniya po Diyos ti parabor, damor nga bendisyonan na ka, damor kumamot nga agpakpakumbaba ka. I-check tayo ti puso tayo, datay amin, awan ti excuse. No mangrugin nga tumangsit, no ti makita mon kakamali ti dadduman, rugyam nga kirasanan. Dalusam. No gapota adda ka ti turayan, nangruna ti amon ti tao nga natangsit ka isuda mangusar dagiti misuse of power. Anya ti misuse of power, position, power, sanikwa, grasya, talent. No misyos, no maditi pakaaramida na dato, iso di akbalin nga dakis ti komunidad. Madadaol ti gimong, maperdi ti gimong. Ngam no nasaya at ti panagpuspuso, o rekada kayo nga leader, no nasaya at ti puso na pumintas ti gimong. Anya ti turungan na dati apo, kinapakumbaba. Kuna ni Apo Isos, ti si asino man amang itanok ti bagina, may ipababanto. Ti si asino man nga may mangipababati bagina, maitanok to. Padasin nyo, tumangsit ka. Agipos kat ta Facebook, ti tangsit kita, magadot mangsukdal kanyam. Padasem, no, daytay ipas mo ta kinatangsit, nagadot mangsukdal kanyam. Ang naipadas mo, ti pakumbaba ka, bagkaten da ka, iaon da ka. The same, uray mo ilaan dito. Kastamot ani Apo Diyos, iso nagpunangarot ni Apo Isos. No adda ginapakumbabam ti imatang na, no makita na nga si ka adda ginapakumbaba ti pusom, no nadalos ta pusom, kasi sigurado ani Apo Diyos akataptapayaan na ka. Ngam nagtangtangsit ka, ha? Uy, kunana itinag na ka. Data nagpintas ta imbaganan eh. Nagmayat pa dati kunana nga minditi nga, dagiti pariseyo ka, kayat dati maawagan iti publiko, iti maestro, kayat dati agtugaw iti natak na nangato apagtugawan, agaramid da na imbag, tapno makita dagiti tattao ti aramid da, nya na ganan, for asyo, kunana day nya, pamarang, nya pakitang, gilas, agar aramid da ng pakitang gilas, oy amuyo pa'y kakapsat alaglagipon nyo nga, false humility is pride. Di agin papakumbaba, nga kunwari tangsit mo laeng dayjay. Kunwari agin papakumbaba, ngam tangsit mo laeng dayjay. Iso dagitay ko nay, awatamad, nay, alaingam kanay, adamo basit,
dakkel met ngam adda mo basi sakit tay man nga Pilipino day Ilocano nga anusan yun ati basit nga pagkasangwan basit na may nga baka pabunar mo nga nangabak akapitan ka anusan yun ati basit nga na nya kaya kamo ano osto day nga pagsasautay mo laki day nya so day jati kay bagbaga na kakabsat no dagupan tay amin day toy number 1 no bigbigam nga everything is grace adda kinapakumbaba no bigbigam ti laing ti tunggal maysa ti sagot ti Dios ti tunggal maysa nga talento no anyaman adda kinapakumbaba no ti berbero kam ga kamali ti kadwam tangsit day ta puso ti kinapakumbaba eso ti katurdan nga aramid narigat nayon nadda ti pamakawan nayon nadda ti panagayat nayon na ti panangisakit kinapakumbaba dayta alati imatang ti Dios kakabsat kaawam maitangtangsit tayo no kitaan tayo ti kinamanagayat ni Apo Dios kaawam mo mabalintay nga ikarit aw mo mabalintay nga pagtangsit king kuana takukuan nga rod amin alarugyan tayo ang bigbigan bilangan mo kasano kaado ti bendisyon ti grasya na kanya kasano ti kinalaing ti pamilyam kanya-kanyang talent kasano ti kinasayaat da uray na da pagkapkapsutan da takaarubam kada katugangam kada pamilya at dalata maitulong da at dalata sagot ti Dios kada kuada nga mo maarami kinapakumbaba dayta lubigbigam ti laing ti tunggal maysa kinapakumbaba dayta so garot nga da tukol ti tumeng tayo nga kunana taapaya agparintumeng ka kinapakumbaba dayta kunada nga rod nga ni Satanas kaawan tukol ti tumeng na apaya hanna pulos ammo ti agpakumbaba alati imatang ti Dios dawaten tayo agtal na kumati puso tayo kunana nga rod di salmo ken kaapo addatal na ti puso nabirukan tayo ti kinapakumbaba tal na ti puso no adda tayo iti Dios paduyak-yak tayo ti pamati mamati iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin ana maraswa iti langit ken daga ken kadagiti amin a makita ken di makita ken iti maymay sa nga Apo ana Jesucristo bugbugtong nga anak ti Dios nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo Dios sa nagtao diti Dios silaw a nagtao diti silaw napaypayso a Dios sa nagtao diti napaypayso a Dios naianak sa ana paraswa Dios sa kasmadlaeng iti ama ket gapo ken kuana naaramid dagiti amin nga adda gapo kada tayo nga tattao ken gapo ti pannakaisalatan tayo immulog ang naggapo sa dilangit ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet a nailansay ti krus gapo kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket naitanem nagungar iti maikatlong aldaw muli sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama umay tumanen a sidadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarayan na dinto agpatingga mamati akmet ti Espiritu Santo nga Apo ken mangmangted iti biag isu agtao diti ama ken ti anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas mamati akmet ti iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan kakabsat ammo ti Dios ti panunot tayo ket nganna ti pateg tayo no anya ti adda kada tayo saan ano anya ti agparang kada tayo agdawat tayo ken kuana iti kinapudno ken napaypayso a kinapakumbaba ket iti tunggal kararag kuna tayo Apo denggem ti kararag mi Agpaay ti simbaan, datayo at tattao ti Diyos. Tapno agbalin tayo asilaw ni Kristo iti lubong, ken mangiwaragawag ti mensahe na ti kinapudno ken ayat, iti pagsasao iti agdama a panawen. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangiturturong ti gobyerno tayo.
Tapno maamiris da, dagiti pagpatinggaan da. Lipaten da, dagiti ababa, apanirigan, ti panagserbi, ket iturong da, dagiti ganwat da, para iti pagsayaatan ti kaaduan. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti napakumbaba, gapu iti kinapanglaw, makipagragsak da kumaken Kristo, ang nagpakumbaba iti papatay na iti krus. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kada tayo nga adda ditoy, isardeng tay kuma dagiti kina managin kukuna tayo kas kadagiti pariseyo, ket ipakita tayo tinapudpudno akina siya sino tayo. Kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti minatay tayo, alaen kuman ida ti Apo, iti agnanayon alawag ken ragsak na. Kumararag tayo iti Apo. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Iraman tayo pa iti special intention da Gordon ken Luis Cruz. Kumararag tayo. Apo denggem ti kararag mi. Diyos nga amami, kadngan na kami saan adagiti makita iti ruar. Ngem ti kinapudno ti puso ken reknami. Isuro na kami anapudno iti bagimi ken ka ken iti padami a tao. Dawatin mi dagitoy gapumadlaeng ken Kristo nga apo mi. Idatun miken ka, bungat lingling et mi. Idatun miken ka, bungat banbanog mi. Wen idatun miken ka, nanumong nasagsagot mi. Tawan sa bali amay datun mi, akin ka apo amay kari. Idatun miken ka, unoy mi. Idatun miken ka, araraw mi. Wen idatun miken ka, asasugmi. Tawan sa bali amay datun mi, akin ka apo amay kari. Idatun miken ka, puso mi. Idatun miken ka, daytoy biag mi. Wen idatun miken ka, amin amin mi. Tawan sa bali amay
daton mi, aken ka Apo amay kari. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Diya po aton na daton kita ket may payo pa kay dediyawan ken pa kay gloryaan dinagana ken kasami ka pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na. Makaayo kad ken kaapo daytoy panagsakripisyo mi agbalin ko mga ubbog apaggapuan ta kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko mamig. Itag-ayo dagita puspuso yo. Daran sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigat rumbeng. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong migat pa kaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga, napnuday ti pakaidaydayawang. Husana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Husana iti kangatuan. Pudno na apo biig ka kinasanto kat sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtotook nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami ken iti daytoy akas uminom kami iparangarang mi ti ipapatay mo o Apo agingay ti iyaay mo.
iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kamto ken naenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, a mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngada sa nilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, bunteng kuma, ti pagarya, matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga, akasa dilangit, idem kadakam, ti aldaw dito'y, ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakanemet, ti basul mi akasmet, pamakawan mi, ti basul, dagiti nakabasul kada kami, dinakamit baybayan naumanno kuti suliso ken isalakan naka ket iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngeti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay ni Jesu-Kristo, anang isalakan kada kami.
kukuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti ang nayon na din tuwag sarday. O Apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol miti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko, ma'am. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos amang punas basbasul ti lubong. Item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti nangited dagiti sagot nga adda kada tayo, ti Dios tayo. Agpakumbaba tayo iti sakaanan na. Ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanya, namti may salae nga sao mapaimbagton ti karam. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, kas may sabanga, tinamili na aramid ti daga, kasta tayo ngagserbi ti Apo narukup darasinanumo. Apo sika ti bilig mi, Apo sika ti silaw mi, di kamay kari ngagserbi. Apo sika ti kamang mi, ngem day tabangan, numan pa'y naramit ti daga, nupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos ti banga, agbali na bagnos. Apo sika ti bilig mi,
Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari nga agserbi. Apo sikat ti kamang mi, kas may sabangan. Mamili naramiti daga, kasta tayong agserbi ti Apo narukop narasinano mo. Apo sikat ti bilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di kamay kari nga agserbi. Apo sikat ti kamang mi, ngem day tabangan, numan pa'y naramiti daga, nupalubusan ti Diyos, ang grasya na di maibos, ti banga agbali na bagnos. Tumangadakin ka Apo, kitip kas ko, tuy arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik tuy asuk ko. Tumangadak ka Apo, kitip kas ko, tuy arararaw ko. Itaasim kenayat mo, inakitalik tuy asuk ko. Naruto Diyos sa puken ka, inak dawatin daytoy adipen mo ala. Inkakad kibinin, alain ka tarabayin, alain ka saranayin, tapno agtalenay na bukod mulain. Kumararag tayo. Tinaraunan na kamapo iti bagikan dara ni Kristo, ituloy mo kat ti panangisalakan mo kada kami, ket ipan nakam ti ragsak nga inkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay kinagragsak tay, ti amin na paraburna. Biag nakitinted na, daraken amin na, sapay kumata intay amin, agkay kaysa tisidong na. Amang ibunan nag itinay,